eina zatvā kaji kumthar ngasāranu kaji hi khanaowa sāda hāngsangaiya. Hunphun maringmeiranu, Hunphun mangā vāmeiranu. Kala hi eina ngasoda ara sakmai kachithei kala presentation wui program la phonda khuikāhaoke. Ishiwui convener na present khami hi ana khangarānmiranu. Rimeithuida ajawui chief guest masowa sāmida khalei Kuiru Ram Muivah, IAS retired, MLA 44 AC Ukhrul na apam hili shoklaga ishiwui ngarānkahai gift hi kharākhuimiranu. Yaruina pāng pāngkha kaphemisa. Kakhane sāda ishiwui guest of honour, Madam Zuringla Kengoo, IAS Deputy Commissioner Ukhrul nala nganingkāda apam hili ishiwui ngarānkahai hi kharākhuimiranu. Atam makhalei athishurda kakathuma sāda ishiwui special guest Swaraj L Chimre, Chairman Ukhrul Hunphun Executive Council nala apam hili leiakha kharākhuimiranu. Chi maleiakha, ishiwui special invitees, Kuiru Ningshen Vashum, IPS, SP, Ukhrul nala nganingkāda ishiwui gift hi kharākhuimiranu. I would also like to request Dr. T Kamei, MCS, SDO Ukhrul, to kindly come forward and take our gift as a token of gratitude. Thank you, SDO. Chiwui thili, Kuiru Ringthing Hongchui, Additional SP Ukhrul District nala ishiwui ngarānkahai chi kharākhuimiranu. And again, I would also like to request Thiamai Padan, ZEO Ukhrul, to kindly come and receive our gift as a token of gratitude. Chiwui thili, Kuiru Ngamreiung Luithui, PO DRDA Ukhrul nala kharākhuimilu. Chiwui thili Roland Ningshen, PO DRDA Ukhrul nala kharākhuimilu. Kala khanaowa sāda jaora, Kuiru Stephen Muivah, Sir Muivahwui naomayaranala aja program li rāngarumkhamiwui vang ali ningkashi tarākha midalei, kala ishiwui small gift teomeikha mikhangai chi anala khuishokhuimiranu. Samkhangarok kala presentation wui program hi eina khangachang sāuke, ningshilāk haira. Thank you. Ithumwui khayāshikpaiya Kuiru Mangam Luikham, Co-Convener Organizing Committee, nana samkaphang tui eina ngasoda leikashi pāngranwui otsin hila nyānglāk eina kupsangmi vang ningshilāk haira. Ara ithumna important announcement akha mingailei. Tang kachivali kachishat sāuke, laa khanganuili zangkachi saikorana announcing booth hili nathumwui lot chi kharāshupmilu. Laa khanganuili zangki kachi tang kachivana announcing booth hili nathumwui lot chi kharāshupmilu. Ara kashu tui hi khayāshikpaiya Kuirumva Zurlingla Kengoo, IAS, Deputy Commissioner, Ukhrul District na atam khuimiranu. Hunphun Luira Phanit 2024 li rākazang saikorali iwui ringkaphā salam mida leili. Ajawui phanitwui chief guest sāmida khaleiya ishiwui khayāshi khangayiya Kuira Ram Muivah, MLA 44 AC Ukhrul, ishiwui special guest sāda rākazang Kuira Swaraj L Shimray, kala special invitees bing. Hunphun awunga, Hunphun awungawui avava, kala ishiwui officers rākazang saikora, kala hiwui phungva phungvābing saikorali iwui ringkaphā phongshokda leili. Hikathā khamataiya phanit hili ithumli rāzangmi khavai kala program hili ngahot khami hiwui vang ningkashi phongshokda leili. Ithumwui Tangkhul hi identity hi ngahāhāng kahaiya, ngateihāng kahaiya akhana. Ithumwui ngashan, ithumwui shanvai chonvai, ithumwui kashai khamang, ithumwui kasing kakhang, ithumwui asak avat hi mi khangatei eina ngateihānghai kaji hi mayonmana. Ithumwui ngashan zatkhanā hi aja rāshungda hithāda mashimānpaimara kajiwui vang eina hikathā Luira phanit kasāli ranu, o khuwui ramwui phanit kasāli ranu, ithumwui zatkakasai otsak hi ithumna aja tangda thāda rāshungda sākachithei, kala hiwui alungli ithumna program hi kasemna. Yur akhawui, ram akhawui culture hina iwui identity na, iwui zakmaina. I khipākhala kaji tharanli, i iwui aming hānga, awui naona jira, i hiwui khuwui mi einana, i hiwui yurna kaji hi, ithum hithāda iwui zakmai hi mina theiya. Hiwui zakmai kathei hi eina iwui pangshapna. Kalikhada ina kharam vākada, i hi flight li tongra da kazat tharanli, ili airport alungli khi eina zangngasakla jiakha, iwui identity card eina zangngasaka. Identity card li iwui aming kapisang kahai eina, flight ticket khuikahaiwui chili aming kapisang hi ngateisākha, ili mazangngasakmara. Hithāda sāda identity hi mashunghaiakhava ina zangpai. Identity khamashung tharanli iwui vang zatung zatkhavāli ili apong kakhap maleilākmana. Hithākha maina, i kaho hi khipākhala kaji hi ina theikazak kahai tharan, kala iwui zakmai chi hina da ina phāri zak kazak zakhailaga, ina chiwui alungli ringda leiakha, iwui vang masholāk eina khamong hi shomi kahaina. Hithāda sāda, ithumwui awo ayina haklāk eina ithumli sāchithei kahaiya, shānglāk kahaiya ngashan ithumli thot thot tāshungda tamchithei kahaiya, hāngchithei kahai hi ithumna mamalaila, mashimānla ithumna hi singkhuisa. Kharam kapanli imaram hi democratic leilāk kahaiya, democracy eina kapanna khana, yaruiwui tui hi zatta. Kala kha akhali awungana kaji, hangvana kaji tharanli khayākashi kaho hi leishonna. Khararthotli kala khararnaobingli khayākashi leikasā chi ajala ishi hi mashimānngasakasai. Khana ramna hāngtā kahai, matuitā kahai, phākhavaiwui vangna kaji tharanli, ithumla machukngarumlaga, chikathāli katomsang khami kaho hila maphāmarala kaji ithumla phaningkhuisai. Ithumwui ram hi haksangsa jiakha, tamchitheihai kasā, khararthotli hāngchitheihai kasā hi ithumna manākhuilaga, ithumli tamchithei kahaiya, magun leilāk kahaiya, aman saklāk eina hāngchitheihai kahaiya, ithumwuiliva kachungkachānga kapisang kahai tui maleimanei. oral eina education sāda orally tamchithei kahai kahoi hi ithumli mida kahai hi aruiya themthangmeikhuiwuda ithumna chi kapisangkhuilaga chipa chi mashimān khavai ithumla chi singthitkhuisa kaji hila hāngngaiye. Imaramwui kashan kachon khamathā, kahor, aphor khamathā kaji hi kachungkhana, mi katongkhana hi kahaowe. Kala hi rakkathei, saksā kathei kahoi hi ithumwui khayā kahaka akhana. Hikathā hina ithumwui zakmai sākhangasak hi mashimān khavai, kala hi saikorana ungshung vāshungda shichin kaphai apongla khi leikhala kaji hila ithumla hila phaningkhuisei, kala hiwui athishurda sāshoksei kaji hila hāngkhangainei. Khikhi ramramna arui ichichāwui kathem thangkhamei khuishongroklaga ithumwui pāngthem hila mashimān khavai sāda khalei hili ithumnala katom sangmisei, kala ithumwui ramwui khamathā kashan kachonnei kaji hi mamalaila ithumla hila shichinchingsei kaji hila hāngkhangainei. Luira hiwui khamataiya otsak hili rākazanga ithum saikorana phanit phanao kasā hi eina, kashai khamang hi eina katang maningla, kha hikathā phanit kasā hi eina ramnao khipā, kha khongnai khipā, ithumna theikhui khangayi khi, ithumna khararthotli khamathā sāchithei kahai chi, arui arui ithumwui ringda khaleiya mirin hili kathāda ithumna hiwui athishurda ringvāpaira, ithumna hili khi khamathā ot shupkhui kapai khi leikhala kaji hila phaningkhuisei, laga khamathā tui, haola tui, awo ayina zat kasā tui, awo ayina sāchithei kahaiya otsak hi ithum hina mamalai khavai, Varewui sokhamila pokhuilaga ithumwui ram hi reisangkhameiya, haksangkhameiya, chuikhameiya ngasāngasaksei. Imaram hi mi kachungkhana yangkāda, reikasangli, hakkasangli, ningkahakli khararchan sāvai. Hikathā hi hanunluishit ngasaksei, mashimān ngasakasei. Ithumwui mili sheba sāmi kathei, ithumwui mili ngahānkhui kathei, ithumwui mili mishai mimang kathei, hikathā khamathā aman saklāk kahaiya magun khalei hi mashimān khavai ithumla machuk kakhui atamla ngasāngasaksei. Rākazang saikorali kala khamahai, ringkaphā yākhameiya mirin ngasāranu. Ningshihaira. Ithumwui khayāshikpaiya Kuirumva Zuringla Kenggu IAS, Deputy Commissioner, Ukhrul District, nana nawui aman kasak awor ithumli share khamiwui vang nali ningshi kachungkha midalei. Kala hi eina ngasoda kachihān akha sāuke, ithumwui laa khanganuiwui lot hi arui shuphaosei chieina, tangtangbingna khavao khon hi shākha laa khanganuili zangki kajibingna lot hi arui announcing booth li kathāwui lungli rāshupmihaolu kaji hi request sādalei, ningshilāk haira. Ara special number hi Khuirumla Chungsangla Chachowui eina leilei, ana atam khuimiranu. Hello, hello. Okathui mi shimang, mirin ringkashi ringkaphangda, hiwui lungli na hi okthui. Khipānakha makhamra, kathi kahonali, kasem ali khayāshida, ringda leilakha ningai khamathā, chānhān khamathā mang eina sheba sāmi ngarokda, mashit riyokthuisa, leikashi, leikashi eina ithumna semkasā, leikashi, leikashi eina ithum okthuirumsa. Malokhui kapai atamnali, nawui tungli ithumna ot sāya. Khipānakha mangahomra, khipānakha makhamra, atam kahonali, atazan makhaleiya mirin, shongza mangasāngasakhaiya sa, kachihānla da okathui. Mirin kakhalat theida, ringphāda okthuisa, leikashi, leikashi eina ithumna semkasā, leikashi, leikashi eina ithum okthuirumsa. Sigava namaishi ngasakkhavai sā, ngakarthuida mangāmui vāda, kahor chili kapeng vāusa. Leikashi, leikashi eina ithumna semkasā, leikashi, leikashi eina ithum okthuirumsa, leikashi, leikashi eina ithumna semkasā, leikashi, leikashi eina ithum okthuirumsa. Ningshi. Check. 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 Check, check. Check. Check, check. Ithumwui khayāshikpaiya one and only Kuirumla Chungsanglā Jajo, nana nawui khamayo akhon chieina ithumli laa chikat khami vang nali ningshi kachungkha midalei. Ara ithumna kakhane hiwui thili kashiya speech hi ithumwui khayāshikpaiya Kuira Ram Muivah, IAS retired, MLA 44 AC Ukhrulna atam kuphuimiranu. Aja 17 February 2024 wui, Hunphunwui ringphāmeikap kaja Luira Phanitwui Guest of Honour sāmida khaleiya, izara Kuirumla Zuringla Kenggu, IAS, Deputy Commissioner Ukhrul. Kala ajawui special guest sāmida khaleiya, Kuira Swaraj L Shimray, Chairman Ukhrul Hungpung Executive Council, kala Hungpungwui Ukhrulwui khayaiwo, kala awui avava izar Mun Maya, anila rāzangmida lei. Achonthang Luira haokaphok hi khayaiwona ithumwui customary athishurda rukthang sāmihaira. Chiva aja akhamang thuilaga yarui katongana ithumwui hanshirai mamachi lingphokpaihaora kajiwui khikha ana rukthang sāmikahaina. Khikha chi suikhai sāmikahaina. Kala ajawui, ajakumwui Luirawui Organizing Committee Convener Khayui Raleng, kala awui colleague bing saikora, ina nathumli compliment sāngaida lei. Kajiva plastic free kajiwui campaign movement hi ajawui Luira eina haophoklaga athumna sāmida khaleina. Hiva songai kachangkhatta, my compliments to Kuira Khayui Raleng kala awui colleague bing saikora, rank and file. Kala Hungpungwui VA wui Secretary Ita Worngam Luirang. Kala mangāli pamda khaleiya special invitees bing. Kuirumla Nimi Khamrang marāthura, chieina Kuira Tingringam Kamei, SDO Ukhrul, Itao Ningshem Vashum, IPS, SP Ukhrul, Kuira David Kashungnao, CEO Amarak jithaiye, chieina Kuira Ringthing Hongchui, Additional SP Ukhrul, Shanngam Shadiwo marak jithaiye, chieina Kuira Thaimei Patan, ZEO Ukhrul, Themreishang Marei amarak jithaiye, Akhui L Shimrei matheithura, Garnish Kashung theithura, chieina Itao Ngamreiwung Tuithui, MCS, PO TRTA, kala Kuira Roland Ningshen, MCS, PO TRTA, athumlila iwui khayākashi chitheida lei, kala program li zangda khaleiyabing, athang ithumwui welcome seihā sāmikahaiya ithumwui yaokahoma Kuira Premson Raleng, chieina welcome address mikahaiya Itao Mangam Luikham, kala arui iwui mangāchangli laa sāmikahaiya Tangkhul artist, Kuirumla Chungsangla Chajo, kala asham makhangachangwui seihā sāmida khaleiya yaokahoma Rishopem Sariao, kala dais li pamda khaleiya dignitaries bing saikora, invitees bing, kala Hungpungwui leikashiya ithumwui avā avābing, ishāmei ngarā, ikato, ishāchon, izar ngarā, nathum saikorali rimeikapta iwui ringkaphā khayākashi phongshokda lei, nathumli ajawui ringkaphā Luira hi salam mida lei. Ili hithāda maso sākhavai khangahot hiwui vang i rimeikapta nathumli ningkashāng khavai maleimanei. Ili kala inaomayara Stephen, irihā Levin ithumli mathālāk eina welcome sākhuimihaira, khamathāthā souvenir li mida lei. Chiwui vang ningshila mararmanei. Ili tarākha khayākha ngasakhaira, ningshilāk haira. Ishi ngarā, aja ina nathum atam sārākhuimara, ina Luira phanit sāhaokida hiwui maramli kateokha hāngngaida lei. Awo ayiwui khararchan kapā chitharan, Tangkhulwui hakmeikap kaja phanit hiva Luiranei. Ithumwui awo ayibingva lui khavā mi sāhaokida Tangkhulwui phanit phanao hi lui khavāwui eina mari leida lei. Kashinakha, for the convenience of the audience, I shall be speaking in Tangkhul. So I seek the indulgence of our non-Tangkhul friends who don't follow Tangkhul. Luira hi awo ayi atamliva zimiksho 12 thang mayonna jidalei, lungshilao sai ji. Hina sāngmeikap kaji phanitnei. Awo ayiva lui khavā mi sāhaokida ithum phanit hi Luira jiakha athei shirai katāwui, mamachi katāwui. Lui kasomwui thili mangkhap, chila lui kasomwui eina mari leidalei. Chieina ana, khangatei akha haklāk kahai phanit chi, post harvest, mā hatkhuihailaga phanit kasā chi Chungphu da hoi. Chungphu kaji hila haklāk kahai. Chungphu kaji hi ithumwui Manipurwui diary lila kapisanghaidalei. Hi iwui theikhui thākha, ishiwui guest of honour, Kuirumla Tsuringlashi avāva, Ojā K.K. Hugh, MCS, ana TIPR wui director sālaga kapisanghaina. Chieina alila ningshila mararmana, aja anaongalāvana hili DC sāda lei. Kayākha khayā kakā Varivarāwui sokhami khala kaji hāngngaiya. Chieina ithumwui lui mā, lui khavāwui eina mari makhalei phanit akhamang leiya. Vareshiwui phanit. Awo ayiwui religious festival, Vareshi phanit chi Thisham da hoi, kathili kakasham, seeing off the spirit of the dead da jang. Thisham hila zimiksho tharuk thang mayonna da hānga. Thishamwui tekhamatei hāngkhavai maleimana. Ishāvana hāngchinga, a nganuilāklaga chi Vareshi masāthukada Thisham thangwon chiva thikahaibingwui zatla khaisangmi jidala. Laga corner akhali hai, zamshamla corner akhali haihaimi kaji. Zamsham chi tara puiting eina leikasā chi, pungkhai leilaga ayivana, "Inao, nashāwo marāmanghaira khala vāyanglu," da vāyang chieina, zamsham chi tangkhai empty sāhaisā kaji, mamatakhak mala chi. Zat khalum eina khaisangmi kahai chi, "Inao, nashāwo maphāzāhaira khala vāyanglu," da, ana zat chi apar chila pāng eina, parakha tangkhai chi lungtur eina lei, tangkhai chi makuineng eina leikahai. Ayi kathā kahai khala, ishiwui khongpheiwui zat hi tangkhaina makuineng, tangkhaina lungtur eina lei da hāng jidala. "O, inao ngalāva, inao, nashāwona arui zat maphāzā kahaina," da hāngda. Ngayāshong zimi tunhaida kathibingwui manglā chi chithā, khikha seeing off, vāthākhavai, khikha harshangli vāthāmi, khu katongana, chiwui khunong, ishāwo khunongna, athumna khikha suikahai sālaga vāthāmi kaji eina, atam kashi khaleilaga, ara kaphung chili, shirui kaphung kathāli, meilā singlaga manglābing chi zatkahai dala. Ya, iramwui mi kathi tharukna jiakha tharuk singsāra, tharāna jiakha meilā tharā singsāra, manglā kathibing china meilā sharlaga zatkahai dala, kaphung tonli. Athumna yangmamālaga tammang tinga kapi atamli, shirui kaphung, iram shokvao kaphung chi, phungton chi kānlaga, kathiwui spirit manglābing chi thuiserhaowa. Chi ithum mikumowui thangmet intellect eina explain masāpaimana. Kathinaobingna ithumwui khikha meilā singlaga zatkahai, shimli ungphā kazā, zam ungkhamang, azak matheisālala, hi ishi Tangkhulwui Thishamwui mataimeikap kaji theikhuina. Aruiva Vareshi sāhaoda chi mamayonthura. Kha arui ina kateo hāngki kajiva, ajiva Luira phanit sāhaokada, Luira phanit hiva zimiksho tharāda khani thang mayon kajina, awo ayi atamli. Hiwui central attraction na athang chi, rukthang chi leira, khayāwona sākhami chi, chiwui thiliva aja ngashun sākida khalei laa khanganui, central attraction. Ngalānaobingna laa khanganui kasā hi, okathuili aruihon Miss Contest da lei, Miss Universe, Miss International, Miss Asia Pacific, Miss Asia, Miss India da leida. Kha ithumwui awo ayibing achālakha sākahaina Miss Contest hi. Laa khanganui hi shepshibingna virgin dance dala hoi. Laa khanganuiliva ngalānaobingna kongsang eina sari shaksāya, necklace chi. Nakhui sangai, kachao har sanglaga shaksā kajina. Kachikathā khuliva, tushar kathāliva, shanaobingna sihu blouse phon mangvaila laa khanganui sā kajida. Athum mangāwui chiva kongsang ngachālaga chang, phakhamai. Kashan mangavailagala sāya, kongsang chang ngachālaga. Ithumwui shang, arui tushar, shokvao, ramvao, tiang som chithāda sā kaji thāi awo ayi atamli da hānga. Chithāda ngalānaobingwui ot akhikha, laa khanganui hina central attraction na. Chiwui thili yaronnaobingwui central activity chi khangatuk, wrestling, tug of war, thingneira khangakhun, ashama khikha chi kazei kaphar, javelin, chieina khikha chi arui pheichak khamahon kasā chi Luira Phanitwui central attraction na. Hikathā mathālāk kahai ngashan hi iva latluilui chi mahāngluike, athang izar Thuringlana hāngserhaira, chi i 100% ali endorse sāya, ithum mamalaipaimana kaji hi ina nathumli hāngkhangaina. Katangali, ishi ngarā, zinghamlaga sāhaira kathālala, ina nathumli aja ngashun hi hāngngailāk kahai chānpao akha hāngngaiya. Ithum hi yur kathāda semkara? Awo ayiwui acham national character chi revive sāsa. Okathuili pingmeikap kaji, shāngmeikap kaji USA kaji hi kathāda super power number one sāhaokhala kaji hi, pai hi accident eina rākashok maningmana, leimamangli rākashok maningmana, hiwui maram leiya. Chi America wui national character acham chiwui eina kharāna. 300 years shikha kahaira, zingkum 300 shikha England wui eina mayar kapangpangbing chi USA li vāpamma. Athumna USA li khavā chitharan kharar ngahong eina leisāya. Chili mi kateo kapan chi Native Indian. Native Indian chi ishi Tangkhul da. History athishurda 10,000 years ago, zingkum 10,000wui mamangli Siberia wui Mongolian bing chi sigui thaolaga Alaska, USA li vākahaidala. Sikachāng chiva samudra chi phamna ngaphinhaida sigui thaopai kaji. Kangrei kachāng rākachi eina tara onhaida mahanungpaithu. Chieina Native Red Indian bing chi America leikahaina. Kha USA hiva English Anglo-Saxon athumna semkāna. Athumna kathāda semkā, athumwui national character acham chi Protestant ethics hoi. I Catholic na kathālala, I recognize America kathāda reisangkhala kaji. Protestant ethics chi hard work, ngachang kakā. Number two, frugality, economical kasā, extravagant makasā, economical kasā. Number three, entrepreneurship. Okathuiwui khamathāthā tekhamatei saikora hi America na invent sāda. Chi entrepreneurship eina kharāna. Ithumna gari thaoda khalei hi American wui da, Henry Ford ana haophoka. Arui ina suit ngavaida khalei, long pant ngavaida khalei, pheop sangda khalei hi American haokaphokna. English, American yur haokaphokna. Ithum electric kashar hi American haokaphokna. Railway, jahaz, aruihonwui modernize sāda American haokaphok sāra. Hi kachi eina rā, Protestant ethics, hard work, frugality, entrepreneurship. Ishi ngarā, ishi Tangkhulva Varivarana lumashanmida kathem thangkhamei tarā leira, IAS, IPS, chartered accountant, architect, lawyer, pastor, politician, kachungkha leira. Ishiwui makhalei chi khikhala? Ishiwui khavāt chi, ishiwui Achilles heel kaji chi, ithumwui apheili kushat zangda khalei khikhala jilaga lansin khangazan hina. Khiwui vang? Ithumwui ngachaili entrepreneur maleimana, Henry Ford maleimana, Rockefeller maleimana, Adani, Ambani, Soichiro Honda, Akio Morita, Ibuka, ithum ngachaili maleithumana. Chieina American wui national character chi ithum shikhuisa. Ithumwuina America wui national character achamli mathākhamei leidalei, ina katangali chilakha hāngga. Chieina America na okathui number one katā hi chieina kharā ko. America na zingkum 200 shikha super power kasā hi yur jat khipākha challenge masārarmana. Akhamangna challenge sāya. Khipāshi? Japan. Japan na America li challenge sāda. Kathāda rākhala jilaga, aja Japan hiyākha reisangda khalei hi kathāda rā? Na 1860 li, ashiwui emperor, progressive sālāk kahai, Hungphunwui awo raihao kathā, Tangkhul education awui raihaona khuirāmida. Pettigrew li hili mission compound li tukkhuilaga sātharda sāi sāya. Awui raihaona, ishi naongarā kathao khala chieina, hi mi kacharapa hi government wui spy na da sātharda sāda. Awui raihaona, nali khipā hokhala da hānga. Pettigrew, kachieina rākhala chieina Edinburgh, Scotland eina rāi da hānga. Na khiwui vang kharā, nathumli lairik tamchitheisi da kharāna da hānga. Chieina awui raihaona, ai, Pettigrew, ithumva lairik matamchitheipaimana da hānga. Khiwui vang, ishiwui mayekva, ithum samshok eina kashok chitharan, sāhuili kapilaga, funa shaithuihaowa da hānga. Pettigrew hi diplomatic sālāk kahai missionary na. Awunga raihao, nashiwui mayek chi ina shongfali samphanghaira, iwui khaoli peituli zangda lei da hāngda. Ani chi haohaona manalaga, awui raihaona, o icho Pettigrew na iramli pampaira da ana khamayā khamida. Chieina aja ithum kateokha theitangkhamei hi awui raihao eina kharāna. Chithākhamei eina 1860 wui Japanese Emperor china okathui katong yangvālaga, America na, England na Japan li shākashida mataira, hi masāpaimara, ithum kathāosi khala chieina ana Meiji era da hoya. 1860 wui eina thuilaga, lairik katamnaobing chili scholarship milaga Scotland, England li engineer vātamngasak chidala. Mi thingthing engineer vātamngasaka. Athumna unglaga Mitsubishi, Toyota, chikathāwui eina jet plane, aeroplane, car, jahaz tarākha semkhuiya, shim tolan sākhuiya. India va kathā, 1860 li India la England li tarākha chopapamei lairik tamnao. Engineer mazanglākmana. Law atamngasak chidala. Motilal Nehru, Mahatma Gandhi, khikha Nehru athum hi lawyer serde. Okathuili India na tui matuitheimeikappai, most articulate, kha engineering liva Japan na number one tāhaowa. Hi awungawui thangkhamei eina kharāna. Aja Japan na okathuili reisangmeikap kaji number two tāda lei after USA. Hi kathāda rā, it is not accident. Accident maningmana. America li challenge sālaga rimeikap kajiya atom bomb khani hi Japan li rāngongasaka, Nagasaki, Hiroshima. Japan chi akhu sākahaina. Hotlawui eina vānao phoenix thāda, from the ashes of war, phoenix thāda ngakarthuina. Hi kaja eina rā, Japan wui awo ayiwui acham national character, Nihon Chiron da. Nihon Chiron, yurwui vang, ngaleiwui vang, sacrifice kasā, kachikat kaji chi, Japan wui character na chi. Second World War li Japan hi katonga akhu sākahai chili, naoshinao college engineering katamnao mati cafe li athum khararchan sāsā chi. Japan hi akhu sāhaira, ithumwui contribution khi sāsi khala da hānga. Chieina athum, ithum hi engineering katamnao sāhaokida, engineer akap sākhuisa da. Athumna okathuili rimeikapta radio transistor hi athumna sākhuida. Sākakhui mi mati ina aming khani phanungda lei. Akhana Akio Morita, akhana Ibuka. Ithumwui company aming khi hosi khala chieina athumli nganuilāk eina leilaga American wui shipaibingna, "Sony, come here, come here," da hāng chi chi. Ithumli Sony, Sony da American kahāng khikha khala phāmatāmana kha mathāida athumwui company chi Sony da sākhuiya. Transistor radio athumna haophoka. Chiwui thili ithumna cassette long play da leisādala. Chiva long play da khalei chi athumna long play va ithum khaung khavāli, ramthingli, picnic maphungpai ithummu. Athumna Walkman da, wire mazanglākla cassette sākhui laa chi, Walkman. It took the world by storm. Siphanzirot kakharā thāda okathui katongana ashi Walkman chi ningchāngna kahai. Overnight, engineer mati chi billionaire onkahaina. Chithāda Japanese wui Nihon Chiron chi ithumwui awo ayili leida lei, ina katangali hāngga. Number three, Okathuili shāngmeikap chi number 3 chi khipāshi Singapore. Singapore li natural resources khikha maleimana. Thāda sea tungli okathuili khalei ngalei de. Kha okathuili shāngmeikap chi number 3 tāda lei. Kathāda rā, it is not by accident. 1959 li, ashiwui first Prime Minister Lee Kuan Yew na hānga. Singapore hiva khikha makhalei ngalei sāhaokida, ithumwui resource, lan chiva, lairik katam kashi hina sāra da ana first budget eina haophoklaga, aja rāshungda, budget akhum shākhali tharāda phangā, 15% hi education katam kashili horsang kajina. India na kathā 1.5%, aruihon eina 2% kāda lei de katam kashiwui budget hi. Kathāda ngaphanumra ithumva. Chieina Singapore hi Lee Kuan Yew na semkā hi awui motto, national character chi honesty, ningkathar, corruption maleipaimana. Number 2, pragmatism, practical sāphalungra. Communist, capitalist, democracy, chiwui tui malingmana. Kakhana katonga chi ithumva shukhuisa, pragmatism. Number 3, meritocracy. Government ot kasā, ojā ranu, doctor ranu, lecturer ranu, katonga hi based on merit. Lee Kuan Yew wui national character di hi. Aja ithum kathāda leida lei. Manipur chi yangra, government ot kha highest bidder, church li lilang kasā thāda sāda lei. There is no place for merit. Kayākha ningsā kachi ot khala hi. Nathum government ot ningkachāngbing chi chungchengra. Highest bidder, church li lilang thāda sāda lei. Merit maleithura. Chithākha ithum hi Singapore thāda reisangpairala? Lee Kuan Yew wui honesty, pragmatism, based on merit, meritocracy, hina ngalei reisangshapki kajina. Ithumwui nganaili pamda khalei Mizoram, Manipurli zingkum tharat magada shini junior na, nearly thot akha junior na. Aja ithum Mizoramna mangā zatda lei. Kayākha kakhayā ot khalei. Manipurna tampakla leida lei. Mizoramli tampak maleilākmana. Kha khiwuivang ithumli mangā zathao? Athumwui acham, national character chi lomngaina da hoi, lomngaina. Hi khikhala jilaga service to others before self. Yurli, shimkhurli, ngaleili sheba kasā number one. Na khalattawui chi number two chi lomngaina. Lomngaina hi ithum Tangkhulli leiya. Khisāda maleimara. Awo ayiwui character chi shimānserhaira. Lomngainali mathākmei chi ishi Tangkhul Nagawuina. Achālakha awo ayina ramthingli ot vākasā chitharan, ot rimeikap chi i ngavāra da kasā chi ishi Tangkhul te. Kateokha ngavengkhamei chi i ngasotnaoli ngavāranu da. They decided to carry the heaviest load, leaving behind the lighter one to his friends. Hi Tangkhulwui acham te, awo ayiwui acham. Rai khavā chitharan, the most dangerous task chi ina sāra da kasā chi ishi Tangkhulna. Chi ngapai ngarok china. Tangkhul yarkhok akha otsak di. Awo ayi atamli. Nandita Haksar eina amei Sebastian lairik pālu. Kuknalim chilila zangda lei. Ithum awo ayiwui acham chi, ot khari chi ana ngavāra da volunteer kasā. Rai katā atamli danger sāmeikap chi ina volunteer kasā. Phakazā atamli shaiphāmeikap kachiya, alim hakmeikap chi ngasotnaoli miya, ava mashaimana, kateopa chi ana shai. Hi ishi Tangkhul Nagawui national character na. Shongfali mi samphang chitharan ishiva good morning, good afternoon mahāngmana. Maphāzāhaira khala da ngahāna. Khiwuivang? Maphāzāranga jiakha iwui shimli rālu, phāzāsa da hoki kajina. Hi ishi Tangkhul Nagawui national character te. Shingahān, chānghān da holepai i matheithura. Kha iwui theikhui thākha, ishiwui Tangkhul Naga awo ayiwui national character chi ithum revive sāsa. Society li, yurli, ngaleili kachikat sacrificial attitude maleikha masemkāpaimana. Awo ayiwui Japanese Nihon Jiron kathā, America wui frugality, hard work, entrepreneurship, awo ayiwui shing hanchang han chi jang ithumla revive sālaga, akhashidava ithum Tangkhul ngalei hi semkhangai kaji hi, aja ngashun ina nathumli hi, ina kayākha share sāngainei, chingri eina nganākhami vang ningshilāk hairei. Avaram Tangkhulli Hungphun leikashiya Hungphunli Varivarana somiranu, ningshilāk hairei. I katangali pāngran teo sāngaida lei, local organizing committee na kharā khuimihaoranu. Ningshilāk hairei, 2024 luira ringphāmeiranu. Ithumwui khayāshi khangayi, Maso Kuiram Muivah, IAS retired, MLA 44 AC Ukhrul, nana nawui atam kasak chiyākha leisālala, ithumwui phanit hili rāchipemmida, kala nana nawui aman kasak award la ithumli rāchishat khami vang, nali ningshi kachungkha mida lei. Hi eina ngasoda, ara ishi organizing committee na individuals kaikhali acknowledgement khami eina ngasoda, leikashi pāngran mingaida lei. Chieina khare sāda Chungsangla Chacho, nana kashok khuimihaolu. Chungsangla Chacho. Hiwui thili Kuira Premson Raleng, Associate Pastor, Hungphun Baptist Church. Nanala kashok ngarānkhuimilu. Pāng, yaruina pāng pangkha kaphe mise, yaruina pāng pangkha kaphe mise. Chiwui thichangli Kuira Rishopem Sareo, Associate Pastor, Phungyo Baptist Church, Thahao. Pāng pangvai phese yaruibing. Kuira Rishopem Sareo, Associate Pastor, Phungyo Baptist Church, Thahao. Chiwui thili Kuira Ramyo Chiphang, Hungphun Kharikva Speaker. Kuira Rishopem Sareo nali ningshilāk haira, ara hiwui thili Kuira Ramyo Chiphang, Hungphun Kharikvawui Speaker. Awui thili Kuira Edmund Chiphang, former ADC Ukhrul North. Kuira Edmund Chiphang, former ADC Ukhrul North. Kala awui thili Kuira H.A. Ashang, former ADC Ukhrul South. Kuira H.A. Ashang. Kala awui thili Kuira Shem Shimray, Division President, NPF. Kuira Shem Shimray. Ara hi eina ngasoda ithumna zakmai chitheikhangai leidalei, chieina individuals bingna aming hāngshok tharan chieina nathumwui pam eina khanganingkāmilu ningshinara. Khareli Joywell Singkhai, Secretary, Press, NPF Ukhrul Division. Ana ningkāngshida yaruida pāng kaphe mise. Chiwui nextly Sofio Siro, Secretary, NPF Ukhrul Division. Sofio Siro, Sofio Siro. Chiwui thili Worthing Horam, General Secretary, Manipur State Unit. Chiwui thili R.K. Wungnaongam, President, 44 AC Area Unit. Chieina Aso Keishing, Secretary, 43 AC. Aso Keishing. Nathum saikorana hili rākhangungwui vang ningshilāk haira. Arui hili announcement akha sāmidalei, MN01AS3447 wui gari number mabupa hina shādalei, khava nawui gari chi khamathāmeida side sāmihaolu da poluishitdei. Aruila hāngluishitli MN01AS3447. Nawui gari chi side kasāmihaolu da poluishitli. Ningshilāk haira. Kachishalāk sāuke, dustbin wui pongli yaruina khamakhao chi, raophungli miher tālakha, kuimareida dustbin haida khalei chi, kashichinmilu kaji hi saklāk eina request kasānei. Chieina ara ithumna laa khanganui hi haophok phai sāhaora. Chieina judges bingli request sāna, chieina nathumna announcing booth li kathā khalung report kharā sāmilu kaji hi request sāluilei. Laa khanganuiwui judges bing aming hāngmili. Khuirumva H.A. Munmaya, Khuirumva Chonngayung Rakui, Khuirumva Tingwon L. Shimray. Hibing hina ajawui laa khanganuiwui judges na. Okay, we will also like to take this opportunity on behalf of Hunphun Luira Festival organizers. I'd like to take this privilege and extend heartfelt gratitude to our esteemed guests and special invitees for gracing our seed sowing festival with your presence. Your presence truly enriches our celebration and transcends boundaries. I appreciate the diversity in our audience. Your support during this auspicious occasion are truly appreciated. Thank you once again for being a part of this joyous occasion to everyone. Aja Hunphun Luirawui donors chitheimili, khamahonli Lakpachui Siro eina Ringshan Chaiza, laa khanganuiwui Garnish Kashung eina Akui Shimray, Thingreira Khangakhun Men wui Mashunngam Shimra, Somaya Ungleng, shanaowuina Anuiwon Christensen, Somaya Ungleng, khangatukwui donors bingna Ngayaising Hongre, Roland Ningshen, khangatuk Open wui donors bing, Plant of Hope, Amung Zimik, Haolawui donors bing, Soring Luikham, Chonchiring Muirang, Dr. Urthem Shaiza, rai khangathatwui donors bing, Dr. Pamza Luikham, Honlung Rakui, Lungchan Lawui donors bingna, Zion L. Shimray, Vaomathot Shimray, Kachonsing Kaping. Kala choreography wui donors bing, Prem Luikham, Jahankui Kapai, Jahankui Kapai. Okay. Ngaphat ngayatwui donors bing, Ayekpam Maninganba, T.A. Shatsang, Soyaphi Shaiza, Saipu Kapharwui donors bingna, Yaime Rileng, Dr. Michael Kaping, Royola Shaiza, Indigenous Seed Competition wui donors bingna, Ngakuimi Awungshi, Yarthot Khan Rileng, Ningreichan Shimra. Hibing hina aja ishi Hunphun Luira Phanitwui donors bingna. Ningshilāk haira. Ajawui 17th Marun 2024 wui ngareongahan ina teomei kahai highlight sāmige. Khare sāda laa khanganui hi sāhaora. Chieina chiwui thili Thingreira Khangakhun, chiwui thili khangatuk kala khanaowa sāda rai khangathatta rāki kajina. Hi eina ngasoda yaruili request akha sāuke, nathumna tsaram mangkhavai hi ayar eina malozangmilu kaji hi request sādalei. Kha nathumna hili kazang atam tharan chili, gate gate li nathumwui mangkhavai hi dispenser eina ngarānmihaida lei, chieina chipa eina khamang khuimilu kaji hi request sāda lei, ningshilāk haira. Yaruili chitheimishitli, aja medical team Ukhrulwui eina, nathumna zangkha Yashongvak ground wui eina Yashongvakwui ambulance leida khalei chiwui spot chili Ukhrul medical team na khararnao sanbingli BP check up sāmida lei, kala sugar free einala mida lei. Chieina khararnao sanbing saikorana hili rāngasankhuimipaira. Hāngluishitli, Ukhrul medical team na ithumwui vang concern leimilāk eina yarui khararnaobingwui vang BP check up yangmida lei, chieina ngasoda sugar free la mida lei, chieina nathumna yangkhuimipaira. Chili ngasoda medical team na ashi calcium kala vitamins bing hila yaomida lei. Chieina ngasoda calcium kala vitamins bing hila mida lei. Chieina nathumna yangrālaga hili ambulance akha khamda lei, chiwui chili medical team bingna pamida lei. Ningshilāk haira. Yaruili remind kasā eina ngasoda akha hānghaoga. Nathumna khamakhao hi ngareophungli mihartāla, kha kuimareida dustbin haida khalei chili kashimilu kaji hi leikashi eina request kasāna, ningshinara. Ngareophung hi mamakhao ngasakhaisa. Yaruili pongai leiya, atungli pamda khaleibingla, kala azingli pamda khaleila, ngaraichāserda, ithumwui apam hi tharlāk eina pamsa, kala matailāk eina yaruili hāngkhangaiva kaja ithumna plastic khamakhao shichinlaga, horta phapha kaji hina ithumwui kharing kharak kala surrounding li sākaza leihaokida, kashap eina tangda hi saklāk eina phaninglaga, aja ithumwui phanit khamayonli saklāk eina initiative khuimida khalei, hili ithum yarui saikoranala aja phanit hili example akha sāda, kala hiwui eina tamkhui shikakhui akha sāda, yarui katongkhali nathumwui katom khami sharukla saklāk eina poda lei, kaja khamakhao plastic hi dustbin li kasangmilu, kala kashap eina tangda plastic bottles hikathā hila mashichinmilu dala request sāngaiya. Kala mangkhavai tara hila apam kachivali dispensers haimiser haida lei, chieina chiwui eina tara nathumna mangkhuimipaira. Kala khamakhao hila dustbins, khamakhao sangkhavai dustbins la apam kachivali install sāmiser haida lei, chieina nathumna khamakhao chi horta phapha machimilu, dustbins chi shichinmilu kaji hi saklāk eina poluishitli. Gari kasingbingli matailāk eina akha request sāuke, nathumwui gari parking sā chi only one sided eina kasāmilu kaji hi request sāda lei, ningshinara. Ara ithumna laa khanganui hi khangkākhavai sāusa, chieina judges bingli atam khamida lei, chieina nathum judges akhana stage tungli kālaga nathum atam chi kākhuimipaira, ningshinara. Laa khanganui judges bing aming hāngmishitli, Kuiramva H.A. Munmaya, Kuiramva Chonngayung Rakui, Kuiramva Thingmon L. Shimray. Yaruina. Yaruina honchingching eina leida khalei Ruirawui laa khanganui hi yangngarumkhavai khangarān sāsa. Chieina rimeikapta judges bingwui eina teomeikha hithāda hiwui apongli yangra kaji hāngngaiya. Ithum Hunphun Ruira laa nganuida achālakha Ruira mayon ithumwui ringkaphāli eina haophoklaga aja rāshungda laa nganuirā kahaina. Chiwui athishurda ithumna kathāda nganuira, kathāda yangra kaji ithum theiser kahaina. Kha teomeikha phaningung ngasakngaina. Chieina ishi Hunphunna, ithumwui ruirawui, ngareonghon saikorawui rules and regulation semhaida khalei hi eina yangra. Hili kānshoklaga, kala ngarumsanglaga mayangmara. Chieina rules and regulation chi kathāda kapihaikhala kaji hi ina arui kashi eina yarui mangāli pāchitheike. Hili zangda khalei hili lāngda, phirāna thanzang phalungra, kala ana chi sāphalungra, hithāra kaji chiva mayangmara, hili makazangpa chiya. Chieina khipākha tangkha ningkhamong masāmilu chi hāngngaiye. Rimeikapta number 1 li, laa khanganui hi yarsin singkahai, ngalā kaphā kahaibingna zangra. Karikhada kachikathā tangna naoshinaoli zangngasakra jiakha athumlila point kapāli zangra. Competition sāhaokida kajina vaya. Naoshinao khararnao makhaimara kaji kasāna. 2 li, laa khanganuiwui hi Hunphunwui khangachā athishurda awungshina onthora. Tang kateibing chiya khari khanao yangyang jira. Chiya awungshi hi rot kashupli mazangmara kaji kasāna. Chieina kakathumali, laa khanganui laava so tangtangwui chi kum ngatak ngatāda sāra, ungkatā tang china laa ming wording chi namshokmilaga tang kachivali yaomira. Kha ajakumma organizing committee na ichātangwui sākhangai sālu da free mikahaina, chieina ichātangwui sākhangai sāda khalei chi mayāya. Chieina khamatili, preinao kathānva akha, rungkharanva akha, kala kakachuiva akha da athum kathum zangpaira. Athumwui pheikhan pāngkhan kala sari kongnangva point kapāli mazangmara. Kha athumna, athumwui sāran vāran masāakha point katatra. Chieina kaphangāli, laa khanganui hi phayāda zatra. Laa khanganui shongza hi Hunphunwui khangachā athishurda phayāda zata. Chieina arui yangkida khalei points bing chi matailāk eina, 100 eina yangra. Chiya khare sāda laa kasā hili 35 eina yangra. Kakhaneli pheikhan pāngkhan hili 35 eina yangra. Kakathumali ngachān sari hili 30 eina yangra.